بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأني أخوتي في الله عزني الله وإياكم. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pelajaran kita memahami kalimah asas, iaitu mengerti tentang Al-Quran, memahami tentang kalimah asas. Masih lagi berkaitan dengan kata kerja ataupun kata fi'il yang sering diulang-ulang dalam Al-Quran. Pada hari ini insyaAllah ta'ala kita akan mempelajari tentang beberapa kata fi'il yang sering diulangi dalam Al-Quran, iaitu kata yang pertama untuk hari ini adalah kasaba yaksibu. Ini banyak perkataan fi'il. Paling banyaknya kalimat yang disebutkan dalam Al-Quran tentunya adalah kata isim. Kemudian kata fi'il. Ya, kemudian kata fi'il. Baik, perkataan kasaba yaksibu ini juga disebutkan dalam Al-Quran. Tidak hanya disebutkan 2 kali, bahkan beberapa kali perkataan kasaba yaksibu ataupun perkataan yang sudah berbentuk kepada bentuk lain, ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Kasaba adalah fi'il madhi, yaksibu fi'il mudhari. Ya, kasaba adalah fi'il madhi mengikut wazan fa'alah. Sedangkan yaksibu fi'il mudhari mengikut wazan yaf'ilu. Kasaba yaksibu mengikut wazan fa'ala yaf'ilu. Kasaba dia telah berusaha, yaksibu dia akan ataupun sedang berusaha. Nah, jadi perkataan kasaba ni makna dia adalah berusaha ataupun kasab. Ya, kasab. Kasab itu adalah usaha. Dalam bahasa Melayu, kasab adalah usaha. Mengusahakan ataupun berbuat. Jadi perkataan kasab itu diserap daripada fi'il, diserap daripada bahasa Arab, kasaba yaksibu, kasab, mencari kasab. Kadang kita mendengar perkataan mencari kasab ataupun berkasab. Ya. Baik, contoh dia perkataan kasab disebutkan dalam Al-Quran surah Ibrahim ayat yang ke-51. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. Baik. Di sini ada perkataan kasabat, ya. Perkataan kasabat. Liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat. Yang bermaksud liyajziyallah, agar Allah memberi pembalasan. Jaza yajzi. Yajzi di sini merupakan fi'il mudhari. Yajzi merupakan fi'il mudhari yang bermakna memberi balasan. Daripada fi'il madhi jaza yajzi. Jaza yajzi. Jaza dia telah memberi balasan ataupun telah membalas, yajzi akan memberikan balasan. Karena kadang-kala ada orang yang berkata kepada kita jazakumullahu khaira, kan? Jazakallahu khaira. Nah, jadi jaza ini makna dia telah membalas.
Fi'il mudhari dia adalah yajzi. Liyajzi Allahu, agar Allah memberi balasan kepada siapa yang Allah memberi balasan? Kulla nafsin, kepada tiap-tiap jiwa. Kulla nafsin, kepada tiap-tiap jiwa. Kulla nafsin, kepada tiap-tiap jiwa. Kulla maknanya adalah tiap-tiap, nafsin adalah jiwa. Maka sabat terhadap apa yang dia usahakan. Perkataan kasabat di sini adalah fi'il madhi, sama dengan kasabani. Cuma di sini pada perkataan kasabat ditambahkan ta'ut tanis, ada ta'ut tanis. Ta'ut tanis sakinah, ada perempuan yang disukunkan. Kenapa di sini ada ta'ut tanis yang disukunkan? Karena perkataan kasabah ini merujuk kepada perkataan nafsin. Maka sahabat apa yang dia telah usahakan. Jadi pada perkataan kasabat ini dia mentakdir fa'il. Isim dhamir yaitu huwa. Yaitu hiya. Hiya ini dia merujuk kepada nafs. Maka sahabat apa yang dia usahakan. Terhadap apa yang dia usahakan. Yang berusaha di sini adalah nafs. Jiwa ataupun manusia. Innallaha sari'ul hisab. Innallaha, sesungguhnya Allah sari'ul hisab, yang maha cepat menghisab. Sari'u ini makna dia adalah cepat, daripada perkataan sar'a, mempercepat. Al-hisab, perhitungan amal ataupun hisab. Sari'ul hisab, cepat hisabnya. Jadi terjemahannya secara maknawi, agar Allah memberi balasan kepada tiap-tiap orang ataupun jiwa terhadap apa yang dia usahakan. Sesungguhnya Allah maha cepat hisabnya. Ini berkaitan dengan siksaan orang-orang kafir, orang-orang yang berdosa. Kalau kita nak pahamkan tentang maksud daripada ayat ini, coba kita buka surah Ibrahim. Ya, surah Ibrahim ayat yang ke-49. Macam mana kita memahami ayat ini? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa taral mujrimina yawma idzin muqarranina fil asfad. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب." yang bermaksud وترى المجرمين 49 ya, dan pada hari itu engkau akan melihat orang-orang yang berdosa, mujrimina, orang-orang yang berdosa, muqarranina fil asfad, diikat dengan belenggu. Orang-orang yang berdosa nanti di yaumil qiyamah, ketika mereka dikumpulkan di padang mahsyar, orang kafir, orang-orang musyrikin, munafikin, maka mereka akan diikat dengan belenggu, dengan rantai. Bukan hanya itu, tetapi sarabilukum min qatiranin wa tawsha wujuhahumun nar. Mereka akan diberikan pakaian nih. Mereka akan diberikan pakaian, tetapi pakaian mereka min qatiran. Pakaian mereka terbuat daripada minyak tar. Atau minyak tar itu untuk melapisi jalan raya itu. Nah, itulah pakaian mereka nanti. Waliyadu billahi ta'ala. Semoga kita dijauhkan daripada itu. Orang-orang musyrikin, orang-orang kafir, munafik, orang-orang yang menyelisihi perintah Allah Azza wa Jal, maka mereka nanti akan dipakaikan dengan pakaian daripada minyak tar. Bagaimana kepanasnya nanti? Tentunya sangat panas. Ini bukan tar biasa, bukan tar di dunia. Kita saja tidak dapat ataupun tidak berani memegang minyak tar yang ada di dunia itu. Siapa yang boleh memegang? Tak boleh. Kita mendekati saja, merasakan hawa yang begitu panas. Apatah lagi kita sampai megahnya. Jadi bagaimana rasa minyak tar nanti di yaumil qiyamah?
Tentu berkali-kali lipat ganda panasnya. Wa tausha wujuhakumun nar. Tengok lagi ni. Dan wajah mereka ditutup dengan api neraka. La haula wala quwwata illa billah. Wajah mereka itu ditutup dengan api neraka. Liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat. Innallaha sari'ul hisab. Kenapa mereka demikian? Diberikan baju daripada minyak tar. Kemudian mereka wajahnya ditutupi dengan neraka. Ini dia alasan Allah. Agar Allah memberi balasan kepada setiap orang terhadap apa yang diusahakannya. Sesungguhnya Allah maha cepat hitungannya. Jadi Allah ini memberikan siksaan demikian sebagai bentuk balasan yang setimpal. Yang sesuai dengan apa yang mereka perbuat ketika mereka hidup di dunia. Mereka kafir, mereka musyrik, mereka munafik, menyakiti orang Islam, tidak mau beriman kepada Allah. Itulah balasan mereka di yaumil qiyamah. Kasabat. Jadi perkataan kasabah ini maknanya dia memang mengusahakan, melakukan ataupun berusaha. Perkataan kasabah ini juga banyak disebutkan dalam hadis. Terutama yang berkaitan dengan masalah mencari rezeki. Wa jamilu fi talaq, apa itu dalam hadis tentang berkaitan dengan kasabah. Boleh dicek. Ini dia. Kasabah yaksibu makna dia adalah berusaha. Berusaha. Ini antum boleh baca sendiri nih. Yang fi'il madhi, fi'il mudhari. Daripada perkataan alimah. Alima, alimu, alimta, alimtum, alimtu, alimna. Alima dia telah mengetahui, alimu mereka mengetahui, alimtu aku telah mengetahui. Alimtum kamu semua telah mengetahui. Alimtu aku mengetahui. Alimna kami mengetahui. Ini fi'il madhi. Untuk fi'il mudhari, ya'lamu dia telah mengetahui. Dia sedang mengetahui. Ya'lamuna mereka sedang mengetahui. Ta'lamu kamu sedang mengetahui. Ta'lamuna kamu semua sedang mengetahui. A'lamu aku mengetahui. Na'lamu kami mengetahui. Apabila dibuat fi'il amar, i'lam, ketahuilah oleh kamu. I'lamu, ketahuilah oleh kalian semua. Fi'il nahi, la ta'lam, jangan kamu ketahui. La ta'lamu, janganlah kalian mengetahui. Perkataan rahimah. Rahimah makna dia adalah mengasihani ataupun mengasihi. Rahimah dia telah mengasihi. Rahimu mereka semua telah mengasihi. Rahimta kamu telah mengasihi. Rahimtum kamu semua telah mengasihi. Rahimtu aku telah mengasihi. Rahimna kami telah mengasihi. Ini sama dengan dengan tasrifan fi'il madhi yang sudah kita pelajari bersama. Fi'il mudhari rahimah adalah yarhamu. Yarhamu dia sedang mengasihi. Yarhamuna mereka semua sedang mengasihi. Tarhamu kamu seorang sedang mengasihi. Tarhamuna kamu semua sedang mengasihi. Arhamu aku mengasihi. Narhamu kami mengasihi. Irham kasihilah. Ataupun kasihanilah. Ataupun sayangilah. Irhamu kasihilah oleh kalian semua. La tarham jangan kamu kasih apabila dibentuk kepada fi'il nahi. La tarham jangan mengasihi, jangan kasihi. La tarhamu jangan kasihi oleh kalian semua. Antum tinggal sesuaikan saja ya. Tinggal sesuaikan saja. Baik. Kita pergi kepada muka berikutnya. 45. Alima ya'lamu. Perkataan alima ya'lamu. Ini kata kerja yang kedua. Ya, kata kerja yang kita pelajari hari ini. Yang kedua. Alima ya'lamu. Oh, banyak perkataan alima ya'lamu ni. Banyak sekali. Ya. Sama ada berbentuk ya'lamu ataupun sudah berbentuk kepada bentuk lain seperti alimun. Alimun ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Apalagi perkataan alimun ataupun alimun
itu merupakan Asmaul Husna yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Di mana nama-nama tersebut dibentuk daripada perkataan alima ya'lam. Baik. Alima ya'lamu, alima fi'il madhi, ya'lamu fi'il mudhari. Alima telah mengetahui, ya'lamu akan mengetahui ataupun sedang mengetahui. Ini fi'il madhi, ini adalah fi'il mudhari. Alima mengikut wazan fa'ilah. Ya'lamu mengikut wazan yaf'alu. Ya, contoh dia disebutkan dalam Al-Quran surah Al-An'am ayat yang ke-50. Ayat yang ke-50 surah Al-An'am. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. قل katakanlah wahai Rasul, wahai Muhammad, la aqulu lakum, aku tidak mengatakan kepada kamu semua. La aqulu di sini merupakan fi'il mudhari. Karena di sini ada huruf mudhari yaitu huruf hamzah. Aqulu aku berkata, la aqulu aku tidak berkata. Ini adalah la nafiyah. Lakum kepada kalian, kepada kamu. Indi khazainullahi, bahwa perbendaharaan Allah ada padaku ataupun ada pada diriku. Indi ada pada diriku. Khazainullahi, pembendaharaan. Khaza ini merupakan apa nih? Sighat muntahal jumu'. Ini isim jamak yang disebut dengan sighat muntahal jumu', mengikut wazan fawa'ilu. Khazainu makna dia adalah pembendaharaan. Apa itu pembendaharaan? Maksudnya pembendaharaan itu adalah kekuasaan, pembendaharaan Allah. Wala a'lamu, dan aku tidak pula mengetahui. Ini fokus kita sekarang, perkataan a'lamu. A'lamu adalah fi'il mudhari yang terdiri daripada huruf mudhari hamzah. Ini huruf mudhari dia, yaitu hamzah. Kalau huruf mudhari dia adalah hamzah, bermakna aku. Wala a'lamu, dan aku tidak mengetahui. Kenapa di sini dimaknakan tidak? Karena ada la nafi. La a'lamu, aku tidak mengetahui. Kalau a'lamu, aku mengetahui. La a'lamu, aku tidak mengetahui. Apa yang aku tidak ketahui? Al-ghaiba, perkataan ghaib. Al-ghaiba, perkataan ghaib. Al-ghaiba, perkara yang gaib. Ya, bukan perkataan gaib ya. Al-ghaiba, perkara yang gaib. Wala aqulu lakum, dan aku tidak pula mengatakan kepadamu, ini malakun, bahwa aku adalah seorang malaikat. Wala aqulu lakum, dan aku pula tidak mengatakan kepada kamu, ini malakun, ini sesungguhnya aku malakun, seorang malaikat. Malakun ni dia bentuk mufrad, bentuk singular ya, satu. Malakun, seorang malaikat. Bentuk jamak dia adalah malaikatun, para malaikat. Sebutkan dalam ayat yang lain, malaikatun ghilatun syidad, malaikat yang keras lagi kuat. Malaikat-malaikat yang keras lagi kuat. Jadi malakan ini bentuk dia adalah mufrad, bentuk jamak dia adalah malaikatun. Kalau diterjemah secara maknawi ayat ini, katakanlah aku tidak mengatakan kepada kamu bahwa perbendaharaan Allah ada padaku, dan tidak pula aku mengetahui yang gaib, dan tidak pula aku mengatakan kepadamu bahwa aku adalah seorang malaikat.
Apa kini kira-kira maksudnya ni? Qul la aqulu lakum indi khazainullah. Coba kita tengok tafsir Imam At-Tabari dah. Yang mempunyai tafsir web ni, silakan boleh buka. Tafsir At-Tabari. Imam At-Tabari mengatakan dalam tafsirnya, Qul la aqulu lakum indi khazainullah. Kata Imam At-Tabari, qala Abu Ja'far yaqulu ta'ala dhikrahu. Qul li ha'ula'il munkarin nubuwata. Katakanlah wahai Rasul, katakanlah wahai Muhammad kepada mereka yang ingkar terhadap kenabian kamu. Muhammad katakan nih pada orang-orang kafir, kepada orang-orang yang mendustakan, yang mengingkari kenabian kamu. Lastu aqulu lakum inna rabb alladhi lahu khazainu samawati wal ard. Katakan seperti ini kepada mereka bahwa aku tidak mempunyai, bahwa aku ini bukanlah seorang penguasa ataupun Tuhan yang mempunyai pembendaharaan langit ataupun bumi. Katakan kepada mereka bahwa kamu ini tidak mempunyai kekuasaan apapun. Tidak dapat memberikan rezeki, tidak dapat menurunkan hujan dari langit, tidak dapat menumbuhkan tumbuhan, tidak dapat mendatangkan mudarat dan tidak pula tidak dapat mendatangkan manfaat dan tidak pula menolak mudarat. Katakan kepada mereka. وأعلم غيوب الأشياء الخفية التي لا يعلمها إلا الرب الذي لا يخفى عليه شيء. Dan katakanlah bahwa kamu ini tidak memiliki pengetahuan, tidak mempunyai pengetahuan tentang perkara-perkara gaib yang tidak diketahui perkara-perkara tersebut kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala yang baginya segala sesuatu tidak dapat bersembunyi daripada pengetahuannya. Katakan, kamu ini tidak mengetahui apa-apa tentang perkara gaib. Karena kunci-kunci kegaiban itu hanya dimiliki Allah Azza wa Jalla. Pada ayat yang lain disebutkan wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu. Bahwa pada Allah itu adalah kunci-kunci perkara-perkara yang gaib tidak diketahui oleh sesiapapun kecuali diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. La aqulu lakum inni malak, dan katakan pula bahwa kamu ini bukanlah seorang malaikat. Jadi maksudnya qul la aqulu lakum indi khazainullah. Jadi perkataan khazainu ini adalah pembendaharaan. Ya. Isi dunia, rezeki, kekuasaan, apa-apa saja ini termasuk dalam khazainullah, pembendaharaan. Baik, kita kembali kepada buku kita lagi. Jadi perkataan alima ya'lamu ni banyak disebutkan dalam Al-Quran. Ada yang berbentuk alimun ataupun alimun ataupun berbentuk fi'il amar wa'lam ataupun wa'lamu ataupun berbentuk fi'il nafi. Berbentuk fi'il mudhari yang diawali oleh huruf la nafi. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Coba kita cari ya. Kita cari sama-sama contoh perkataan alima ya'lamu ataupun perkataan yang sudah berubah bentuk pada bentuk yang lain. Silakan bagi siapa yang mempunyai contoh, silakan di-share, dikemukakan. Tafadhal. Okey. Ada yang nak buat, ada yang punya contoh dalam Al-Quran. Perkataan alima ya'lamu. Okey. Coba kita buka surah Al-Maidah. Ayat yang ke-99. Ayat yang ke-99. Baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma'ala ar-rasuli illa al-balagh. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun." Yang bermaksud
kewajiban Rasul tidak lain hanyalah menyampaikan amanah Allah. Dan Allah mengetahui apa yang kamu zahirkan. Ya, apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan. Nah, di sini pada ayat ke-99 ini perkataan ya'lamu. Wallahu ya'lamu. Ya'lamu adalah fi'il mudhari yang bermakna dia mengetahui. Wallahu ya'lamu, dan Allah mengetahui ma tubduna, apa yang kamu zahirkan, wa ma taktumun, dan apa yang kamu rahasiakan ataupun yang kamu sembunyikan. Baik. Silakan, mungkin ada lain. Ayat 98 Surah Al-Maidah. Ayat yang keberapa sih? 98. 98. Okey. Al-Maidah. Coba dibaca. A'lamu anna Allah i'lamu anna Allah syadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Okey, i'lamu anna Allah syadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Nah, perkataan i'lamu. I'lamu, ketahuilah. Ini disebut fi'il apa nih? Ini fi'il amar. Ini fi'il amar, menunjukkan jamak ya. Baik, menunjukkan jamak. I'lamu karena diakhirkan oleh waw ya. I'lamu, ketahuilah annallaha, bahwa sesungguhnya Allah. Yes, alright. Ini berbentuk fi'il amar. Okey, silakan yang lain, mungkin ada contoh. Surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah ayat yang berapa? 102. 102. Okey, silakan coba dibaca. Dia banyak Ustaz dalam tu. Ambil yang ayat yang ada perkataan ni. Ada yang apa? Ada perkataan ni. Baca semua. Ini panjang kalau 102. Rajim. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila 'alal malakai. Naam, okey, baik. Di sini ada perkataan yu'allimu ya. Kalau alima itu mengetahui. Ya, kalau 'allama yu'allimuni, makna dia adalah mengajar, memberitahu. Kalau 'allama mengikut wazan fa'ala, ya, mengikut wazan fa'ala. 'Allama, ini beza arti ya. 'Allama mengajar ataupun memberitahu. Ya, ini berkaitan dengan alimah. Kalau alimah mengetahui, kalau 'allama memberitahukan ataupun mengajarkan. Masih dalam ayat yang sama. Dalam ayat yang sama, walaqad alimu tu, ayat yang ke-102 tu. Walaqad alimu, dan sungguh mereka mengetahui. Alimu di sini merupakan fi'il madhi yang menunjukkan jamak. Ya, menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw. Alima, dia telah mengetahui, alimu, mereka telah mengetahui. Kemudian pada hujung ayat yang ke-102 tu disebutkan law kanu ya'lamun. Law kanu ya'lamun. Di sini ya'lamun adalah fi'il mudhari, menunjukkan jamak. Karena diakhirkan oleh waw dan nun. Mufrad dia ya'lamu, bentuk jamak dia ya'lamun. Jika ataupun kalau mereka mengetahui. Kemudian pada hujung ayat yang ke-103 pun disebutkan walau kanu ya'lamun. Wah, ini banyak perkataan alif ya'lamun. Ka'annahum la ya'lamun. 101. 92. 96. Wallahu basirum bima ya'malun. Bukan bima ya'lamun, bima ya'malun. Kadang ini kadang dia ni tertukar kadang. Ya'lamun dibaca ya'malun, ya'malun dibaca ya'lamun. Kadang ada sebagian macam tu. Intinya banyak surah ni. Perkataan alif ya'lamun.
Oke. Ada lagi ya. Nah, sekarang perkataan yang ketiga. Rahima yarhamu. Banyak disebutkan nih. Perkataan ini banyak disebutkan dalam Al-Quran, yaitu rahima yarham. Baik. Apa makna rahima yarhamu? Rahima kasih ataupun mengasihani. Mengasihi ataupun mengasihani boleh. Mengasihi ataupun mengasihani ataupun menyayangi. Rahima yarhamu. Rahima adalah fi'il madhi, yarhamu fi'il mudhari. Rahima telah mengasihi, yarhamu akan mengasihi. Perkataan rahima yarhamu mengikut wazan fa'ila yaf'alu. Fa'ilah. Ini sama. Yaf'alu. Baik. Dalam surah Al-Baqarah disebutkan contohnya perkataan yang berkaitan dengan rahiman dalam bentuk fi'il amar. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-286. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wa'fu 'anna, dan maafkanlah kesalahan kami. Ini sudah dibahas ya. Dalam contoh doa-doa ini sudah dibahas. Jadi tak perlu panjang lebar kita tentang kesalahan. Kita jadi contoh aja nanti. Wa'ufir, serta ampunkanlah dosa kami. Warhamna, dan kasihanilah kami. Ini fokus kita perkataan warhamna nih. Warhamna adalah fi'il amar dari perkataan rahima yarhamu. Irham. Asal dia yarhamu kan. Yarhamu asal dia kan. Nah, cara membentuk fi'il amar, hilangkan huruf ya nih. Huruf mudhari ini hilangkan, lalu datangkan alif wasal menjadi irham. Irhamu. Jadi irhamu. Kemudian yang terakhir sekali, huruf akhir ini disukunkan ataupun dimatikan menjadi irham. Kasihanilah kami. Anta maulana. Engkaulah penolong kami. Fansurna, oleh itu tolonglah kami alal qaumil kafirin, untuk mencapai kemenangan terhadap kaum-kaum yang kafir. Ini sudah dijelaskan apa yang dimaksud dalam ayat ini. Ini merupakan doa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beserta para sahabat ketika mereka berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka memohon kepada Allah agar dosa-dosa mereka itu, kesalahan-kesalahan mereka diampunkan. Waghfir lana, supaya kesalahan-kesalahan mereka itu ditutupi, tidak didedahkan lagi kepada orang ramai. Warhamna, dan mereka meminta dikasihani. Coba nanti rujuk lagi tentang penjelasan doa ini. Tak perlu saya jelaskan lagi lah, insya Allah paham nih. Ataupun kalau ada yang tak paham, silakan tengok lagi dalam recording itu ya. Tentang doa maksud daripada doa ini. Baik, perkataan rahima yarhamu ini banyak disebutkan dalam Al-Quran, sama ada dia sudah berbentuk kepada sigat yang lain. Seperti nama Allah Ar-Rahmur Rahimin, kemudian Ar-Rahim, kemudian Ar-Rahman. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Baik. Coba kita cari contoh perkataan rahima yarhamu ataupun perkataan yang sudah berubah bentuk dia. Silakan. Siapa yang mempunyai contoh? Boleh di-share. Al-A'raf ayat 151. Al-A'raf ayat 151. Baik. 151. Okey. Coba dibaca, silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi ighfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik
wa anta arhamur rahimin. Masya Allah. Di sini ada 3 kalimat ya. Yang pertama mana nih? Rahmatik. Rahmatik. Rahmatik ini bentuk apa? Bentuk kata kata isim. Isim. Isim ya. Ini bentuk masdar kepada rahima yarhamu rahmatan. Oke, yang kedua mana? Arhamu. Arhamu. Oke, arhamu. Nah, baik. Arhamu wa anta arhamur rahimin. Arhamu ni isim ke fi'il? Ya, fi'il. Fi'il ke isim ni. Nah, sama dengan arhamu yarhamu ni. Yarhamu dengan arhamu ni sama. Ya, fi'il. Fi'il mudhari, huruf mudhari dia ya. Arhamu juga boleh disebut fi'il mudhari, huruf mudhari dia adalah hamzah. Untuk dalam ayat yang ke-151 ni, dia fi'il ke isim ni? Wa anta arhamur rahimin. Kalau ikutkan makna dia isim. Isim. Dia memang isim. Ini bukan fi'il, ini isim. Arhamu ni adalah isim. Baik, ar-rahimin? Isim. Isim. Ar-rahimin adalah orang-orang yang mengasihi ataupun orang-orang yang mengasihani. Ar-rahimin ini adalah jamak mudzakkar salim, menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh ya dan nun. Arhamur rahimin, maha penyayang daripada semua penyayang, ataupun wa anta arhamar rahimin, dan engkau adalah yang paling penyayang daripada semua penyayang. Paling penyayang. Paling penyayang ataupun kalau kita ikutkan terjemahan, dia diterjemahkan maha penyayang. Baik. Oke. Jadi ini berkaitannya. Jadi ini sudah berubah bentuk, berubah sigat kepada sigat lain. Oke, silakan kalau ada contoh lain. Yang lainnya mungkin nak bagi contoh dalam Al-Quran. Surah Al-An'am ayat 16. Surah Al-An'am ayat yang keberapa? 16. Surah Al-An'am ayat yang ke-16. Coba dibaca. Man yusraf anhu yawma idin faqad rahimahu. Wadzalikal fawzul mubin. Oke. Man yusraf anhu yawma idin faqad rahimah. Wadzalikal fawzul mubin. Rahimah. Rahimah ini ya kata fi'il ke kata isim? Ini kata fi'il rahimah. Kata fi'il rahimah. Fi'il apa? Fi'il amal. Rahimah. Fi'il mudhari. Fi'il madi. Fi'il madi. Rahimahu, dia mengasihaninya. Man yusraf anhu yawma idzin faqad rahimahu. Barang siapa yang dijauhkan daripada azab atas dirinya pada hari itu, maka sesungguhnya Allah telah memberikan rahmat kepadanya. Jadi perkataan rahimani selain bermakna mengasihani, memberikan rahmat. Pada ayat yang ke-12, masih lagi surah Al-An'am. Surah Al-An'am ayat yang ke-12. Qul liman ma fis samawati wal ardh. Qul lillah. Kataba ala nafsihi rahmah. Rahmah. Kataba ala nafsihi rahmah. Dia telah menetapkan sifat kasih sayang kepada dirinya. Jadi rahmat di sini adalah maknanya kasih sayang. Ini banyak disebutkanlah dalam Al-Quran. Oke, yang ketiga. Yang ketiga adalah perkataan amila ya'malu. Banyak disebutkan dalam Al-Quran ini. Kalau kita mendengar perkataan amilu salihat, amilin, ya'malun. Ya'malun ataupun alimun ataupun wa'mal. Baik.
Amila ya'malu. Amila adalah fi'il madhi, ya'malu fi'il mudhari. Amila makna dia adalah mengerjakan. Ya'malu dia sedang mengerjakan. Ini adalah fi'il madhi dan fi'il mudhari. Mengikut wazan fa'ila yaf'alu. Fa'ila yaf'alu. Sama dengan alima ya'lamu. Wazan dia sama. Fa'ila yaf'alu. Alima ya'malu. Amila ya'malu. Sorry. Amila ya'malu. Baik. Perkataan amila ni makna dia adalah mengerjakan, mengamalkan. Jadi perkataan amal ataupun amalan, ya amalkan. Dalam bahasa Melayu kita sering mendengar perkataan amalan ataupun amalkan. Jadi perkataan ini amalan ataupun amalkan tu diserap daripada bahasa Arab. Ya, diserap daripada bahasa Arab. Ataupun amilan ini dia bermakna berusaha. Boleh juga bermakna berusaha. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-233. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Wattaqullah dan takutlah ataupun bertakwalah kepada Allah. Jadi perkataan takut, takut ataupun takwa dalam bahasa Melayu itu diserap daripada perkataan takwa. Takwa. Ini takut, ini takwa. Takut, takwa. Kalau kepada Allah takwa, bertakwa. Kalau kepada manusia takut. Wattaqu dan bertakwalah kamu kepada siapa? Allah, kepada Allah. Ittaqu di sini merupakan fi'il amar, menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw. Sedangkan perkataan Allah adalah maf'ulun bihi, menjadi objek kepada kata kerja ittaqu. Wa'lamu. Ini dia nih. Fokus kita adalah perkataan wa'lamu. Wa'lamu adalah bentuk fi'il amar dari perkataan sorry. Bukan daripada perkataan, bukan fokus kita nih. Sorry. Ini adalah dari perkataan wa'lam apa? Alima ya'lamu tadi di atas tu ya. Sorry, sesilap. Wa'lamu dan ketahuilah annallaha sesungguhnya Allah bima ta'maluna basir, Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Tengok ini dia fokus kita. Bukan wa'lamu ya, sorry. Ini silap tadi. Ta'maluna. Apa yang kalian kerjakan. Ta'maluna ni merupakan fi'il mudhari. Huruf mudhari'nya di sini adalah ta. Ta'malu, kamu seorang mengerjakan. Kalau ta'malu. Tetapi apabila ditambahkan waw dan nun menunjukkan jamak. Ta'maluna, kamu semua sedang mengerjakan. Ta'maluna, kamu semua sedang mengerjakan. Oke. Jadi apabila perkataan ini diterjemahkan secara maknawi, wattaqullaha wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir, dan bertakwalah kepada Allah dan ketahuilah sesungguhnya, annani makna sesungguhnya Allah Maha melihat. Basirun maknanya dia adalah melihat. Salah satu asmaul husna adalah al-basir, yang Maha melihat. Apa yang Allah lihat? Bima ta'malun, apa yang kamu kerjakan. Apa yang kamu kerjakan. Baik. Apa maksud daripada ayat ini? Jelas maksud dia bahwa ayat ini memerintahkan kepada kita, kepada kaum muslimin untuk sentiasa bertakwa kepada Allah dengan melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya. Wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir, bahwa apa yang kita kerjakan sama ada perbuatan baik, perbuatan buruk, perkataan baik, perkataan buruk,
semuanya diketahui oleh Allah dan akan dicatat dalam buku catatan malaikat dan disimpan di Lauhul Mahfuz dan nanti akan diperlihatkan di Yaumil Qiyamah, di hari penghisapan amal, lalu akan diberikan balasan-balasan terhadap amalan tersebut. Wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Baik, perkataan amila ya'malu. Baik. Kalau kita cari contoh dalam Al-Quran, perkataan amila ya'malu ni tentunya banyak. Kalau kita buka surah Al-Asr. Al-Asr. Okay. Pada ayat yang ketiga. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر. Okey. Di sini ada perkataan إلا الذين آمنوا, melainkan ataupun kecuali orang-orang yang beriman. وعملوا, dan mengerjakan. Nah, tengok ni. وعملوا, dan mereka mengerjakan. Amilu di sini merupakan fi'il madhi yang menunjukkan kepada jamak karena diakhirkan oleh waw. Wa amilu, dan mereka mengerjakan. Apa yang mereka kerjakan? As-salihat, yaitu perbuatan-perbuatan baik. Ini biasanya perkataan amila ya'malu. Ini yang banyak disebutkan dalam Al-Quran apabila dia bersandingan ataupun bersamaan dengan perkataan as-solihat. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Innal ladzina amanu amilus solihat. Kemudian ya'maluna solihat. Ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Jadi biasanya perkataan amil ini dia bersamaan dengan perkataan as-solihat. Oke, coba kita mungkin ada contoh yang berkaitan dengan amila ya'malu yang sudah berubah bentuk kepada bentuk lain. Silakan. Fi'il madhi ke, fi'il nahi ke, fi'il amar ke, ataupun bentuk masdar. Bentuk isim. Silakan kalau ada contoh. Al-Baqarah ayat 25. Al-Baqarah ayat yang ke-20. 5. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-25. Yes. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. Amilu. Amilu di sini adalah fi'il madhi. Bermakna mereka mengerjakan perbuatan-perbuatan baik. Oke. Selain daripada itu adalah kita yang berbentuk fi'il mudhari ataupun berbentuk isim. Kalau fi'il madhi ini banyak. Yang berbentuk fi'il mudhari ataupun isim. Al-Baqarah ayat 96. 96. 6. 96. Okey, baik. Ala tajidannahum ahrasan nasi ala wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru al-fasanatin wa ma huwa bihi wa ma huwa bihi minal azab Wama huwa bimuzahzihi. Ulang lagi. wa ma huwa bihi wa ma huwa bimuzahzihi minal azabi an yu'ammar wallahu basirum bima ya'malun. Oke, di mana nih kalimatnya? Kalimatnya Bima ya'maluna.
Bima ya'maluna. Ya'maluna ni fi'il apa? Fi'il mudhari' jamak. Fi'il mudhari' jamak. Okey. Ya'maluna. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah melihat terhadap apa yang mereka perbuat, apa yang mereka lakukan. Ini perkataan ya'malu. Baik. Dah cukuplah insya-Allah dah. Kita sambung kepada buku buku doa-doa. Jadi untuk hari ini ada 4 kata kerja yang sudah kita buat, yang sudah kita pelajari. Ini mesti diingat. Apabila kita membaca Al-Quran, ya, ataupun kita membaca perkataan-perkataan Arab seperti hadis ataupun buku-buku yang bertuliskan Arab, ya. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan kalimah-kalimah ni, kasaba, yaksibu, itu bermakna berusaha. Ya, bermakna berusaha. Ataupun alima ya'lamu, mengetahui. Rahima yarhamu, mengasihani ataupun merahmati. Amila ya'malu, mengerjakan ataupun berbuat ataupun beramal. Baik, kita terus pergi kepada memahami doa-doa. Iaitu muka surat yang ke-31 surah Al-Falaq. Al-Mu'awwidain. Baik. Surah Al-Falaq ini disebut dengan surah Al-Mu'awwidain. Iaitu 2 surah yang mengandungi bentuk perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama disebut surah Al-Falaq, yang kedua disebut surah An-Nas. Kedua surah ini Al-Falaq dengan An-Nas disebut Al-Mu'awwidain ataupun Al-Mu'awwidatain. Baik, surah Al-Falaq ni, setiap kita membaca surah Al-Falaq, kita tidak hanya membaca saja, tetapi kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala keburukan dan kejahatan makhluknya. Baik, ayat yang pertama di sini, ya, qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Silakan ditulis di bawah tu, ya. Ditulis itu di bawahnya, qul a'udzu birabbil falaq. Qulnya adalah fi'il amr. Ini tak perlu dijelaskan lagi. A'udzu, aku berlindung, daripada perkataan fi'il madhi aza ya'udzu. Bukan ada, tetapi aza, huruf zal. Kalau ada ya'udzu, itu bermakna kembali ataupun berdoa. Kalau aza, huruf zal, aza ya'udzu, itu bermakna berlindung. A'udzu, aku berlindung kepada siapa? Bi rabbil falaq, kepada Tuhan yang menguasai subuh. Al-Falaq makna dia adalah subuh. Ya. Al-Falaq makna dia adalah subuh. Di sini diterjemahkan yang menguasai. Ini bukan yang menguasai. Kalau cuma Al-Falaq sahaja, itu bermakna subuh. Ini bukan menguasai makna, bukan menguasai subuh. Kalau hanya Al-Falaq. Baru kalau ditulis dengan Rabbil Falaq, yang menguasai subuh. Jadi ini dipotong yang ini, ya, menguasai subuh. Bukan menguasai subuh, tetapi subuh. Al-Falaq. Oke, syarri makna dia adalah kejahatan. Syarrun makna dia adalah kejahatan ataupun keburukan. Ataupun keburukan. Di sini pada ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman, min syarri ma khalaq. Min daripada, syarri ma kejahatan, khalaqa makhluknya. Khalaqa makhluknya. Khalaqa ni, ini bukan kata isim, ya, tetapi khalaqa ni adalah kata kerja, kata fi'il. Khalaqa ni bermakna menciptakan. Menciptakan itu maksud dia adalah makhluk yang dia ciptakan. Jadi di sini diterjemahkan secara bebas sesuai dengan tafsir maknawi. Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan makhluknya, ataupun boleh kita terjemahkan daripada kejahatan segala sesuatu yang dia ciptakan.
Syarr ini makna kejahatan. Okey. Jadi sini maknanya ma khalaqtu, tengok di bawah. Apa yang dia ciptakan. Nah, kalau diterjemahkan secara harfiah, ma khalaqa, apa yang dia ciptakan. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, dan dari kejahatan malam apabila telah gelap gulita. Daripada kejahatan malam apabila telah gelap gulita. Perkataan ghasiq ini makna dia adalah malam. Sama dengan al-lail. Ghasiq ni huruf ghin, alif, sin, qaf, ghasiqin. Mengikut wazan fa'ilin ni makna dia adalah malam yang gelap. Sedangkan idza makna dia adalah apabila waqaba telah gelap ataupun kelap. Ataupun kelam. Perkataan waqaba makna dia adalah gelap. Kalau ghasikin, kegelapan. Sebab ghasikin adalah kata isim. Kalau waqaba makna dia adalah gelap. Ini adalah fi'il madhi. Waqaba, gelap. Okey. Kemudian pada ayat yang keempat, wa min syarrin nafasati fil 'uqad, dan dari kejahatan wanita-wanita tukang sihir. Fil 'uqadi, ya, yang menghembus pada buhul-buhul ataupun pada ikatan-ikatan. Coba kalau kita tengok perkataan an-nafasas ni adalah makna dia wanita-wanita yang meniup-niup. Di sini boleh ditambahkan ya, wanita-wanita yang meniup-niup. Sebab an-nafasat ni dia adalah bentuk muannas. Ya, bentuk muannas, jamak muannas salim. Jadi cara menterjemahkannya an-nafasat ni adalah wanita-wanita yang meniup-niup. Sebab kalau di sini diterjemahkan orang yang meniup-niup, ini umum, sama ada lelaki ataupun perempuan. Padahal perkataan an-nafasat ni adalah muannas. Jadi yang paling sesuai makna an-nafasat ni secara harfiahnya adalah wanita-wanita yang meniup-niup. Ai as-sawahir. Ai as-sawahir. An-nafas ni maksud dia adalah as-sawahir. Tukang sihir perempuan. As-sawahir jamak kepada sahiratun. Sahiratun seorang perempuan tukang sihir. Jamak dia adalah as-sawahir. Ulama mengatakan yang dimaksud an-nafasat ni adalah as-sawahir. Wanita-wanita perempuan tukang sihir. Baik. Min syarrin nafasati fil 'uqad. Perkataan al-'uqad. Al-'uqad makna dia adalah ikatan ataupun simpul. Al-'uqad adalah ikatan daripada aqdun. Aqdun ikatan. Al-'uqad ikatan-ikatan ataupun buhul-buhul. Ya. Jadi dahulu ni apabila wanita-wanita tukang sihir itu mau menyihir seseorang, maka mereka akan membuat ikatan. Buhul-buhul, sipul-sipul. Jadi ada benda yang diikat tu, lalu ditiupkan mantra ataupun ruqyah ke dalam ikatan tersebut untuk menyihir seseorang. Ini yang dimaksud min syarrin nafasati fil 'uqad. Apabila wanita-wanita tukang sihir itu meniupkan bacaan mantra ataupun ruqyah ke dalam ikatan-ikatan ataupun simpul. Pada ayat yang ke-5, wa min syarri hasidin idza hasad. Ya, dan dari kejahatan pendengki bila ia dengki. Hasidin ni makna dia adalah pendengki ataupun orang yang dengki. Fi'il madhi dia adalah hasada yahsudu. Hasida yahsidu. Hasida yahsidu. Makna dia adalah dengki.
Hasida dia telah dengki, yahsidu dia akan sedih, akan dengki ataupun sedang dengki. Bentuk isim fa'il dia adalah hasidun, orang yang dengki. Jadi hasidun ni mengikut wazan fa'ilun. Hasidun. Fa'ilun. Sedangkan hasada adalah kata fi'il madhi, yaitu bermakna dengki, kata kerja. Baik. Saya bacakan dulu ya, sebelum kita membahas tentang ini. Saya bacakan dulu di sini terjemahannya. Qul a'udzu birabbil falak, katakanlah wahai Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai subuh, daripada kejahatan makhluknya dan daripada kejahatan malam apabila telah gelap gulita, dan daripada kejahatan wanita-wanita tukang sihir yang menghembus pada buhul-buhul, dan dari kejahatan pendengki bila ia dengki. Baik. Pada ayat yang pertama di sini. Qul a'udzu birabbil falak. Tentu ayat yang pertama ni ataupun semua ayat ini daripada ayat yang pertama ataupun ayat yang kelima ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Secara khususlah untuk meminta perlindungan kepada Allah. Pada ayat yang pertama Allah berkata, "Qul a'udzu birabbil falak." Wahai Muhammad, katakanlah, "A'udzu birabbil falak." Aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai subuh. Jadi al-falak ni makna dia adalah subuh. Ahli tafsir berbeza pendapat ni. Berbeza pendapat tentang makna al-falak. Ada yang mengatakan sijnun finnari. Ada di antara mereka yang mengatakan al-falak ni makna dia adalah penjara. Penjara yang berada di dalam neraka. Sijnun finnari. Ada pula yang mengatakan bahawa al-falak ni dia adalah nama neraka. Sebagian yang lain ada yang mengatakan nama neraka. Ada pula yang mentafsirkan al-falak ni adalah subuh. Dan ini pendapat yang kuat. Al-falak ni makna dia adalah subuh. Ya, adalah subuh. Baik. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bersama bahawa segala sesuatu yang ada di dunia ini, sama ada itu benda, sama ada itu adalah masa, ini merupakan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tiada yang menjaga, yang melindungi ciptaannya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Termasuk yang menguasai subuh, yang menguasai siang, yang menguasai malam, yang menguasai subuh, itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka pada ayat yang pertama ini dikatakan Rabbil falak, yang menguasai, yang mentadbir, yang menjalankan subuh, itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Baik, coba kita tengok lagi dalam tafsir At-Tabari. Qul a'udzu birabbil falaq. Tengok ni. Dalam tafsir Imam At-Tabari rahimahullahu taala, beliau mengatakan qul a'udzu birabbil falaq. Apa tafsiran dia? Yaqulu ta'ala dzikrahu li nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berkata kepada nabinya Muhammad, "Qul ya Muhammad," katakanlah wahai Muhammad, "Astajiru bi rabbil falaq." Aku meminta perlindungan kepada Tuhan yang menguasai subuh. Perlindungan daripada apa? Pada ayat yang kedua tadi disebutkan min syarri ma khalaq, daripada kejahatan makhluknya. Apa saja kejahatan makhluknya, yaitu kejahatan jin, syaitan, iblis, binatang buas, ular yang berbisa, kemudian harimau dan sebagainya. Kejahatan makhluknya, sama ada makhluk itu berbentuk manusia ataupun makhluk halus jin ataupun berbentuk
untuk binatang buas dan sebagainya. Jadi pada ayat yang pertama dan ayat yang kedua di sini, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar hanya berlindung kepada Allah, tidak berlindung kepada selain Allah. Rabbil Falak adalah Allah. Tidak berlindung kepada jin, tidak berlindung kepada setan, tetapi berlindung kepada Rabbil Falak, yaitu Allah, daripada segala kejahatan yang ada di langit dan bumi. Ini yang pertama, min syarri ma khalaq, daripada segala kejahatan makhluknya. Kejahatan apa saja? Pencurian, perogolan, kebakaran dan sebagainya. Baik, ayat yang ketiga lagi, wa min syarri ghasiqin idza waqab. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk berlindung kepada Allah daripada kejahatan malam apabila telah gelap gulita. Kita tahu bahwasanya di waktu malam ini pelbagai kejahatan itu berlaku. Biasanya orang yang ingin berbuat kejahatan seperti membunuh, seperti mencuri, ataupun menyihir dan sebagainya, maka kejahatan-kejahatan seperti ini akan dilakukan di waktu malam. Karena di waktu malam itu merupakan tempat yang sangat tersembunyi yang tidak diketahui oleh orang lain. Sehingga orang yang berniat jahat, mereka akan melakukan kejahatannya di waktu malam supaya tidak diketahui oleh orang lain. Makanya di sini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan agar beliau itu meminta perlindungan kepada Allah daripada kejahatan malam apabila malam itu telah gelap gulita. Apakah ini malamnya yang jahat? Bukan malamnya yang jahat. Tetapi makhluknya sering berbuat jahat di waktu malam. Nah, coba di sini. Ada tak ulasan daripada tafsir Al-Tabari? Ini sama aja. Sama aja. Oke. Kemudian yang keempat, wa min syarrin nafasati fil uqad. Dan daripada kejahatan-kejahatan tukang sihir wanita apabila menghembus pada buhul-buhul. Nah, pada ayat yang keempat ini, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam secara khusus diperintahkan oleh Allah agar berlindung kepada Allah daripada kejahatan tukang sihir wanita. Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah terkena sihir. Padahal beliau adalah nabi. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diruqyah oleh malaikat Jibril, lalu beliau sembuh dengan izin Allah Azza wa Jalla. Makanya pada ayat yang keempat ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disuruh berlindung daripada tukang sihir wanita. Karena dulu nih pada zaman jahiliyah wanita, banyak di antara wanita-wanita ini menjadi tukang sihir. Dan sihir mereka adalah sangat dahsyat apabila mereka itu menghembus ataupun meniup kepada buhul-buhul. Jadi apabila wanita-wanita ini ingin menyihir seseorang, maka mereka ini akan membuat buhul-buhul ataupun ikatan. Daripada benang diikat-ikat, apabila setelah diikat, maka mereka akan meniupkan mantra-mantra ataupun ruqyah ke dalam buhul-buhul tersebut. Wa min syarri hasidin idza hasad, dan daripada kejahatan pendengki bila dia dengki. Siapa yang dimaksud hasidin? Segala sesuatu yang dengki lah. Manusia ke ataupun yang lainnya. Maka pada surah Al-Falaq ini mengandung perlindungan daripada segala kejahatan-kejahatan makhluknya. Surah Al-Falaq ini selain kita baca sebagai bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ianya juga sebagai doa kita kepada Allah memohon perlindungan daripada segala kejahatan makhluknya. Makanya apabila ada orang yang terkena sihir ataupun penyakit angin, boleh diruqyah ataupun dibacakan dengan surah Al-Falaq. Tetapi tetap berkeyakinan
bahwa Allah Subhanahu wa taala yang dapat menyembuhkan penyakit itu, bukan surah Al-Falaq nih. Surah Al-Falaq nih dia sebagai sebab saja. Sebagai perantara untuk meminta pertolongan kepada Allah dengan membaca surah Al-Falaq. Nah, insya Allah kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan yaitu tentang surah An-Nas. Ya, surah An-Nas. Nah, apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئان سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.